Anyang aki din. Maturog ka laang ka di. Pakasikuram aya. Alas 10 ni Tirabi. Umay ka din, maturutan. Agpapintasak pa'y nga rod. Tilay kabil mo di tarupam. Nakapurpurawin, kaskalalal Kat, tapno nga rod maikat dagiti umad-ado a pekas ko. Ay, naurain niya pa'y dar aramidum saanan ang maikat dagita tanay. Nagpupuskulan na pekas mo. Maturog kan, di nakbibiyangan. Marurodak kan kan eh. Oy, Diana. Sakbay amapan ka makiay ayam. Linisan pa'y nga muna ti silid mo. Ibabaon na ko ni Mami. Diyak pa'y nalpas anangan. Darasam namin timangan ah. Nagbayag ka. Ito'y ka pa'y di talamisaan ah. Ha? Mami, apay day tarupam. Taapay. Nakalablab ba gamay? Anya? Agsarming ka ngamin ah. Daytante kon kunaken ka. Tilantungod lang amin, ikabkabil mo di tarupam kay. Anya nga iti aramido kong lakay. Limabaga mo tangagpay so na iti rupak. Kun, imbalon. Sus, makapadanag ka mo. Ay, nagpangit akong lakay. Nagpangit ka lang arudan, pumangit ka pa'y. Ay, susapo. Anya tilangamon nga eh. Ay, uyawan nakpay laang mat. Di ka lamasyan. Lumlumtag ngagpayson day tarupam bakit ay sus. Ha? Kasanungatan aya day to'y. Kumare Inday. Intan na makipaling kay. Kumare. Napanan nga ta ni Kumare Inday. Saan sapay mat anak kasagana. Nagtungtong kami idikalman ang masapa kami ang makipalingki. Ah, dayjay anak na, kasaritak man. Dayana, ni mamim ngay, dayjay unang ganti. Saan ka di ang makipalingki? Agsakit, anti. Agsakit? Agurigur ka di? Saan, anti? Limabagay di rupa na. Limtag. Tapay ngay, dinanog ka din ni dadim. Saan, anti? Di ka noong kabil na pagpapintas ti makagapo. Anya? Ipansan ni dadik iji ospital. Agsangsangit ngamin ni Mami. Dagiti kayo pati pumintas. Sumay kayon. Kumatang iti pagpapintas. Ada may one take one. Adamat by to take two. Alaw may kayon. Presyo agawitan. Umay kayon. Rona. Ay! Ti customer ko akapipintasan. Kumusta kan beautiful? Pimintas ka, Oo, kitain nyo dito yung customer ko, ha? Nagkinistiro pa na. Kitain nyo, ha? Ay, ala. Bye, may ta. Lala, Uy, gayam. Malagip mo ni Kumarik nga Inday. When? Isu dya may kimatang iti na minsan. By to take to ti kinatang na. O anya? Pimintas mat ka din nakascan ka. Anya pimintas. Pimangit. Abay, mangit. Limabaga ka no di rupa na. Kan limtag. Isumati ko na di anak na. No kasta, sana si kamis mo din nakakita. Ay na, ubing di anak na. Agulbud kit din. Ay na, ada talaga ti kasta nga agusar. Iti umuna, lumabaga kan lumtag pa ilang ti rupada. Ang intun umpis ti rupada, kaslatan ton artista iti kinapintas.
Kano ipadoktor ka no nilakay na. Kasta unay ka no ti sangit na. Nangag mo dyan baga ti doktor bakay. Wanang ko. Allergic ka kano, iti niya purus mo ti tarupam. Ay sus, day takag ti makagapo no apay alim mabaga kan limtag. Oh, anya, usarampay day jay ti tarupam, iso ti ipatay mo. Sobra ka mo't nga agsasao. Katuan man gamay. Abay, nanggatangam aya iti day jay. Iya ayan ti bakla, di palengke. Sus, mamat pati kan tumat gamay. Kat, iso ka nung amin tinangikat itinagpuskol akamanaw kun kamuro ni kumarik alinda. Aha, kano adumalata ti makita ka kamanaw na. Ulbud day jay ako marim. Nagdadakkel pa'y dagiti kamuro na. Sos, aglilinumbada nga agtubo. Ay, kaano ngay nga tanga umpos dahi ti rupak lakay. Tuleng ka ka di ba kay? Di mo ayan ang ngagyaimbaga ti doktor nga urayam iti alawas sakbay nga umpes day tarupam. Nagbayag mo tan. Kat anong sama? Agraraman kan tumat nga may. Kaya't kulaang mo't ati pumintas. Kasano akon ngay ang makaruar no kastoy. Uyawon da kun adag iti tattao no makita dak. Nang nangruna dagiti kumarik. Ala, siya akong di mapan gumatang. Tapno saan da ka pailaang amakita dagiti kaaruba. Pare, papanam. Ay, mapanak mang gumatang di ta kantina maray. Ningay kumarik nga inday. Ay, Damag ko kat limtag mo't ka no jerupa na. ay basit lang maray. Taapay alimtag, pare. Anya tinaramid na. Basit lang maray. Nagsida ngamin iti tuyo. Amamag, allergic na iti tuyo kay. Kastagayam. Damag ko nga in-hospital mo ka no. Ay saan? Ijay lang ang klinik maray. Taapay anas kan nga ipan mo ijay. Grabe ka de, tinapasamak itirupa na. Ay kwa. Ay limtag labas eh. Kunada arupa na tilimtag. Ay saan maray? Saan? Nasayat nga rin no kasta pare. Kat, apay ngay nga rod asikamot timapan gumatang, imbes nga iso. Masadot ka no. Iso asya akong timbaon na. Kastagayam. Sige maray. Panawan ka pa'y dito. Daddy, kita jero pa ni mami Apay jero pa na. person, kan saan unayin analabaga. Nangag mo ba kahit? No adagdamdamag ka, maipapan iti rupak. Saan mo sungsungbatan idawon? Ay, sinong batak meten idinagdamag kanyak ni Auntie Linda? No addanto pa'y ti agdamag. Saan kalatan nga agtagtagari Wan, mami. Agi sur-sur-sur kapay gayam kadagitila kum apagpapintas. Katuan no sana market day, agi sursurak pay. Tay supay matamalagkok. Kumusta ni kumarim nga inday? Ay na, manon nga aldaw asaan arumrumar di tabalayda. Saan sapay ang naimbagan jerupa na. Ay na, no saan pa'y anaimbag, kasapulan na dahito elakok. Agas At dapay lakom nga agas. na, agas para itirupa, no ada allergina. Atoy. Ni, nagbasit mo tinday ta. Kaslamer tayo late mo. Ay na, ure basit, ngam nabisa daytoy. Sagmamanungay day ta. 2,000 lang dayta. Mala, mangalakan. Nagngina mo tin. Kat, agas gayam, kat
Talaga super duper effective. Awan ti rumbang nga agasak dito'y rupak. Tako namot a pumimpintasak. Kat, pudno man. At dalaang numaminsan amariknak a medyo aggatil day ti rupak. Apay ngay akas dyan. Kaya't nasawan, effective Diyos usaram di tarupam. Kasjay ka di? Wan, kantap no may kat day taan nagkatal amarikrik-nam, adamat i-recomendak nga usaram. Bitla nga. Jaran! Anya day ta? Iapros mo ti tarupam. Pagpapintas pa'y daytoy, kan agas itinagatal arupa. Kaslamag na dikdik nga uging. Oy! Sana basta-basta uging daytoy. Amom no sa dino tinagapuan na daytoy. Ijay pa'y kaadaywan na pa sa ti Afrika. Ijay! Nagatayo. Kasano nga usarak ngay daytoy? Tangay addan garapon na. Tanumamlaang. Mabalin mo nga usaran. Anya ngay ti idanong ko. Danong laang basit a danong. Uging sa laeng mo daytoy. Uging anaga po ijay Afrika kung nakmatankan ka. Mala, alaang mo day tamay sa. Sagmamanungay daytoy. Kasta laang mat. Ha? Talo aramay mo day ta impakitam. 300? 3,000. Ha? Ay sus, nagninamutan. Kaya't mo di puminta saan ka di? Kato na. Kaya't mo, amas na pimpintas ka ng ni kumarin nga inday saan ka di? Katuan. Pues, gatangan mo day ta. Nalakadaytan. Awan lat tawarnan. Ay na, tawaran pa ilaang. Nagrigat ti mapanijay Afrika ang mga laitikas tanga ugingan niya. Sige. Tangay suki ka. Itad kin ka iti 2,999. Dakal daytan a discount. Pintasak kun dito yung picture ko. Ngam, kayat ko amas na pimpintasak pa'y. Ay, i-filter ko man-manin day ti sumaro no a picture ko. Diana! Umay ka man ditoy? Mabit lang, mami. Umay kan ditoy kunak nay. Win, mami. Last a picture ko dito. Anya ayat yar aramidam dito salas, Diana. Itay ka pa nga ayaban Axel selfie aklang mat. Hindi talag cellphone ti aramidam Ingkagisaang. Nas ka na sursurom ti agluto tani dakkal kan. Ni, taagdabog pa ilaan. Win, mapanakon. Ay, tulin ko man lang na ti cellphone na. Isulangan ti amuna nga aramidan ag cellphone. Naka-on ti camera na Oy, nagpintas man ti langak dito'y camera. Maminsan man pa'y. Ni, nagpudawak matan. Kan, naibagay kanyak dito'y limtag arupak. Ikasla imubing Mami, nakaisaan akon. Ha? Ayan na nga yung cellphone ko dito yung lamisaan. Diana, anya a klase a camera da ito'y? Papintasan nakmat. Ala ni mami. Filter, ti awag na data. Aya. Isugayam da ita ti ibagbagada a filter. Kuminis, kan pumudaw ti rupam dito, mami. Sige man anak ko. Agpicturak man. Ta iso ti ikabil ko a profile picture ko iti Facebook. Kitaam da ito profile picture ni kumarik nga inday. Kita agman. Ay na, nagpintas mo ta.
Apay nga napasamak day ta. Imubing pa yun. Ay, ignoranta ka talaga anya. Filter dayta. Mabalin mo mat nga aramidan dayta. Ala, umay ka tay surok ka. Ay, wunman, paati wakki din kan kuana. Suruan ka pa'y angad comment dita picture na dayta ako marem. Kayat mo ka di? Ha? Uyawan ta pa'y Ay, mabaleng? Sige man, isuro nakman. Basaam lakay. Basaam dita comment ni Kumari Glinda dita picture ko. Ay na, po na banbanuga ka nagarado, tilay pagpabasam kanya. Basaam ko nak. Tapno maamuam na niya klase ako Kumari dayta. Naman. Mabit lang. Napintas ka laeng ta adda filter mo. Oh, saan ka di pa nag-uyaw dayta? Uyawak man mat? Aga pa kami dito yung Facebook. Sakit din ti paabakan. Kahit, anyamat nga, iti isungbat mo. Basaan man? Naka-filter ang naalaslat ta. Ay! Naguyawan day ta ako marem. Kunak man na saya at tao day jay. Wun nga rod Ay, saan mo apat pa dyan? Tanapinpintas ka nga adayong am iso. Talaga? Saan ka nga agululbod? O apay ko mga agulbudakan ka. Napimpintas ka nga dayo, tagus usar ka kadagito'y lako kapag papintas. Kaya't mo asawan. No sa anak nga agus usar ka dagita, sa anak kon anapintas. Ay, sana rin tatigayat ko asawan. Si kakit di mat. Mala, gumatang kakit din. Oh, dahito yung otilakok. Oh, 5,000 dayta. Ang amne, itad kon kan ka 84,999. Anwak mananday ta. Pagpapuskol iti rupa. Tapno oraan niya pa iti ibagadakan ka. Saan mo, amarik na? Nagaduma nga ilaklakom kanyakon. Ay saan akon agumatang kadagita. Tapay mo at. Agara mataklaangan iti filter. Sigurado a pumintasak. Sa anak pa'y nga aggastos iti nangina. Di ta ka man lang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Matla makukwarta. Ay, puno day tanakunam kumare. Christmasen ngam empty ti wallet. Oho, patyamat. Si kapay ti maawanan mat. Anya, saan nga ibagbagamat kumare? Ado man ti paggasgastusak. Isu nga ita a Christmas kat aw makukwartak na. Ay God, nagpadatang arod ano kasta? Hay, makapasado ti Christmas o kastoy laeng. Barang man no, adan to ti agawis into no 24. Jay ado ti lutuan na. Tapno adamot ti pakairanudan mo't Awan mapantanto makipangano adagawis kumare. Anya lakit din aya. Oh, apay agas na tilangam. As na dati nagdagsa na parikot mo Asino kumangay mat ti sad a makarik na iti sasadot. No kastoy a Christmas nga awan makukwarta. Ay kadaganos ka Ha? Idi nga min napalpalaba sa bulan. Ado tinangaw-awis kan ka amakitangdan. Ngam nagsadot ka ngamin. Anya nga ita. Awan laki nga ron ti makukwartam. Anya? Pudno man. Nagsadot ka amakitangdan. Iso nga ita Christmas nga ka.
Nagadumatan na ibagam? Ti ko namkit de, napainsuan ka itimbagak. Iso akasta ka, salbag ka. Anya ngay nga tan tilutwan tayo inton Christmas, nanang. Kay, si kaman no anyat lutwa manakaw. At damot kwarta mi kindi tatag mo. Isun ati igatang mo iti iluto tayo. Kat alaa, ibagayon no anya ti mailuto. Tapno ilista kon. Ta one day before Christmas, mapanak to ijay ili. Sapsapaag ti mapan, tapno sa anak ton nga agap-apura inton 2040 morning. Ay katun ala, ilistam nga raw ti magatang. Gumatang ka iti 2 kilo a macaroni salad. 2 kilo a pansay. Gumatang ka mutlaang iti ingredients ti lasagna. Tasyak ti manglutaw. Ay, nanang. Gumatang ka pa'y iti 2 packs a hotdog. Tapno addaman mo ti ituntuno dagiti apukaw kabayatan ti panaglutluto ta. Nanang. Anya pa'y. Dayti kadilaan. Gumatang kamutlaang iti 3 kilos a bangos ken 2 whole chicken. Sige, nanang. No adan to pa'y timabati iti kwarta nga inted ko ken ka, makaamukan taon amang igatang iti mabalin tayo nga inayon iti lutun tayawan. Uray dito'y tayto amin balay nga ag Christmas. Ayabak damanang mo Kristen ken manong mo nga Oscar. Nanang. Oh, si kamat gayam kumari Gina. Nakapalis ka man, papanam. Mapanak ijay ili, kumare. Kasta ka di? Mapanak gumatang iti lutwan mi kininanang inton Christmas. Hay, naimbag ka pa'y kumare. Tadalutuamin doon Christmas. Ha? Siyak ngamin, maturog at tulaengan. Walang pera, walang handa, at walang jowa. Ay, nagkasangan ang biyang kumare. Anya? Ay, unay kan kumare. Ket no awan lutwam, umay kanto ijay balay ang. Ha? Adu, ti lutwan mi. Umay kanto kit di tatulungan nak nga agluto. Ta ijay tayton amangan. Ay na, agyaman na kumare. At dami lang ang nangawas kanyak. Kunak laki, di na maturog at tulaangan inton Christmas. Ay, thank you. Naimbagbay ka? Tada nagawis kan kamari. Ngamsyak, awan talaga. Anya? Maturog aklangan into no Christmas. Anya ngay ngarod. Sigagit demot kumare. Kat umay kanto ay jayan da Gina. Magigidan kanto kanya akon. Ay na, nakababain mo't ano mapanak. Kat saan mo't nga iso tinangawis kanyak. Si kamot. Anya kalakit tinaya. Ala, di ka matanagan. Tay bagagtumang keng kuana nga iso timangawis keng kendon bigat. Ay, nasaya at no kasta kumare. Umayak ka talaga no iso timangawis kanyak punaktumat. Anya lakit dinaya. Lakit di awan ti aramidan na ijay balayda, ay kat ayabam. Are you sure? Unman, kumare. Anya lakit din, aya. O sige, tay baka keng kuan inton malam. Ta umay ngarod no bigan. Una, ngam ibagam nga umay tulaangan iti malam, ta nakababain mo't no kadwata nga agluto. Umay tulatan no pinnangan. Nagswerte mo na Mariano kasta. Ala, kabailan taada talaang ti agluto. Anya lakit din, aya. Sa bagay mo't kiti, ah. Ala, ibagak tungarod nga umayton kalpasan di pa nagluto ta.
Anya, kasta timbaga ni Kumari Gina kan ka? Wen kumare, isakal pa santi pa nagluto minton bigat. Teksan kanto to may kahwan. Agyaman nak, tadamot lang tinangayab kanyak. Adamot lang ti paki-Christmas party ak. Sa anak amaturog anak ka nga. Ay, wen kumare. Ado tilutuan minton bigat. Kastay? Ala Won, kumari umayak nga umay. Iso pa nga asim tas saan mo aliplipatan nga agtext kanya? Sure, kumare. Anya, inawis mumot ni Maria ko na manakaw. Winanang, tanako na ngamin ni Bading, nga awan kanumot ni handa da ijibalay da. Kaasimot Ay, katun Ayun gayam, ang mga numalipatam nga awisan nila kay Ustay. Aywan gayam, nanang. Sigurado nga awan kadwa na ita a Christmas ijibalay na. Wun nga raw, iso amapan mo awisan, tapno umay to dito'y balay. Adumot tilutun nyo kin ni Bading, iso nga ayabamaw, ad-adaw naragragsa. Winanang, mapanak ijibalay na inton madamdama. Agdigo sa klabiit, innakmatan. Ay na, agyaman ak unay, tayo may ka anang awis kanyak balasang ka. Awan anyaman na tata. Kunak laki din no maturog ak lang intong Christmas. Saan atata? Umay kay to ijibalay. Tadamot ti basit a pagsasangwan tayo. Way, balasang ka. Umayak nga umay. Agyaman nak tata. Urayon da kay to ijibalay. Oh, abegas lasaan ka ang makaid na, si Maria. Tayak akasla kala trompo. Abaya, Urayak nga ro di text ni Bading. Di mo't lag textan. anya. Nakadigos akon. Kan nakasukat akon iti pang malakasan akawas. Ngamawan mo't ti urayak a text na. No inakon nga ta, wanoan niya. Ay, mapan ka manin makipalanit. Pangaasim adi, kasaan ka amang ibabain manan ijay niya. Siyak nga asawam ti mababay ni tigas tang hararamidam. Mawatam. Anya? Abay akas tamo ti bagbagam. Katawan mo ti aramidak tunggal ada papapanakapaskan. Unay kan? Anya nga awan, amok dad aramid mo Maria. Anya lakid din na iso pangaasim ko nakamalan na. Mangan ka, uston. Oh, ni Bading kinag-text. Inakon. Suman na kalat pa di tano kayat mo, Dario. Ay, nagpaspas ka mo tila nakadaron nito, Maria. Ha? Ay, katuwan, adi. Apay kapoy. Ay, naka. Kasla 1 minute lang, di na palambas. Manipod nagtesakan ka. At ka na dakos. Kano itayak pa nakadigos kan nakapalas. Text mo lang, tiruraya ka niya. Kasta iya. Ala Kat, inkamutan mga alay ti plantom. Tamanggaw ka man tinitikan na. Umay ka dito, tagsamot amangan. Wan kumare, mabit lang ha? Ay nasaya at man, tayo may kakumare. Ha? Ay, wan kumare. Apay kit din na saan? Mala, ado ti makan iji kusina. Umay kan, tamanggao ka iti kanam. Apaw, nagadumot din dahil iyawid mo, kumare. Ayaw. Tagtagari. Basit lang daytoy. Unay ka na ya. Anya? Mangyawid ako ang takadumat. Sayang lang maawan timangan. Sayang mat na mabanglas. Nakababay na talaga. Kahit kailan, sayang na ipagbagam. Katadupay lang timangmangan. Ay, Ha? ala, iyaw
yawid mo dito, saganam. Tapos pumano ka dito eh. Nakababay ka na iti. Bisita ni Kumari Gina sa tayo nalamid mo. Ay, naku! Eh, magalumatan na tayo nyawid mo si Maria. Katuan, adi, apay kapoy. Anya? Urasan anananam ti pan nakaluto na ay kat ng yawid aklataa. Anya? Langyawid ka lang arodan. Ngum kastapay lang, di bagbagam, ay unay ka batay. Katwamat, saan anaimas ti pan nakaluto na? Ay, dakamukin ka, Maria. Awan, nagalas sa talaga tugalim. Kita man da ito'y salad da. Agasa man. Adda ayamot ti kastoy asalad. Adda sabaw na. Ay, makapaalagkit di ah. Anya? Kan kita da ito'y spaghetti da. Sabsabali ti kulay na. Kasla, agpupugrot nga anemic nga spaghetti. Langyawid ka pa lang. Kanapan ka pa lang nakipangan no uyaw mo lagayam. Di ka agyaman ta inawis da ka, salpag. Pagyamanak mo, atay nawis da. Ngam da ito'y handada. Saan anaimas? Kundi awis mo't da Gina. Anya? O na yan, Maria. Nakipangan ka lang arudan. Ngam, uyawon pa lang, di pa nakaluto ti makan. Katado pa ti nyawid mo, ayo. Hey, Kasanomat nga men, kundi awis pa'y, nga umayak maki-Christmas party kadakwada. Ngam kasjay mo ti pan nakaluto, ti makan ngay pasango da. anya? Katusto lang mating kastami nagluto, ah. Anya usto lang nga ibagbagamat, dito pa'y salad da, kaya da sabaw na. Oho, kanjay pansit, kurang ti karnina. Kanjay spaghetti, kasla anemic na puraw mo ti kulay na, makapaulag at talaga. Ay, unay ka na yung babae. Nakauyaw ka. Ngam, mabit na. Anya ti bagbagang espagete. Katawa mo inluto na yung espagete. Ha? Aguyaw ka lang arudan. Di mo pa amo ti bagbagam nga. Ipadlaw mo lang ang amamom. So, puraw ta saan nga espagete day jay. Lasan niya day jay. Ay nako. Anya? Si Kaki di ati makaparlet. Aguyaw ka. Ngam saan mo manggayam nga amo ti bagbagam. Ay, una yun, day Maria. Iso lang arudan ti may dito'y anakipangan. Ngam isukit din, at day bagbagana. Ah, anyat kayat yung asawa nanang. Kano na pan na yung bagbaga iti tattao, asaan kano anananam ti pan nakaluto dagitikin nan tayo iti Christmas. Anya? Sa nakatkatawaan, ay ti awanan ba in a babae? Ay, una yan ni Kumari Mariaya. Naku na napay kanaw, akong di awis ka, ngam saan mo't anaimas tinlutong. Yung baga na dayta? Wana nakaw, indanon damot la kanyak. Ay, tiawanan ba in a babae? Nasaya at ti panangawis ko kankwana, taamok nga awan lutwan na. Ngam kastagayam ti bagbaga na, ha? Paiman. Baya mo na nakaw. Agsaysayang kalaang iti oras kadagiti awan kwinkwintana at tao. Let them talk behind you. Give love on Christmas. Ay, unak lakit din no san pa ating manong keng kating pagbagaday dya Maria. Ngam ne, among magaya man. Amukon, kumare. Taindanon damot lakin ni nanang. Iso nga imbaga namat kanya. Paspasin siya amon dahil dya ako marita. Adan sa talaga titililing na. Amok mat kitag pasensya no maminsan. Ngam no kas jay nga iso lang arudan ti may nakipangan. Iso pa'y gayam daday bagbagana. Uwan nga rod. Into New Year, aglechon kamin to ijibalay. Umay kanto kumari ngampang nga asim, ta saan mo kuman ngaw awisan da diya babae. Ang mga numatungpak iti agsin numbangir tawanan baing. Lechon ko naman. Uwan ako mare. Umaya ka talaga. Kanwan,
Saan ko ang awisan ni Maria? Never! Anya lakit din aya. Angaw ko la dayjay si kakit di mo. Aho, anya nga angaw ng ibagbagam man. Oras sino mat akat makaungat itikas dyan ng ibagbagam. Ay oo na yan. Si kalangarod ngamin ang tinakabasol, kat naturay kalatamat. Anya nga ita, agpalit yun na kano into New Year. Ngam sandakan nga wisen, kapo itinalpas ngayon sa usawang mo asalpag ka. Anya? Agpalit yun da? Ay umayak ka. Lechon ko naman, George. Anya? Apay, saan ka amabain kini Gina? Kan iti inana itimbagbagam iti tattao. Angaw ko la dayjay ko naktumot. Hay, tsaklamukan ka Maria. Talagang sang adat tililing mo. Saan mo nga ammo timbagbagam? Anya? Iso nga into New Year, no awan ti handa, maturog ka natan ha. Mangan kantulaan ng itilitsyon akarag, iti tagtagainip mo. Anya kalakit din aya kumari. Angaw ko la dayjay ko naktumot. Di nakman bigbigatan si Kamaria. Di kalaagbain. Si Katim may dito'y balay mi anakipangan. Samoy bagbaga iti tattao asaan anaimas ti pan nakaluto dagiti makan. Kumari. Imbagampay ka no akas la anemic jay spaghetti mi. Kat awan mo ti spaghetti nga inluto mi. For your information, lasagna day jay tapno amom. Ha? Aguyaw ka, ngam di mo ammo ti bagbagam, no di ka katdanga, salbag ka. Ala. Aklo na kun anak kabasulakkan ka kumari. Nung pang-aasim mo't awisan nak, nagpalityon kayo into no New Year. Ay saan? Never! Makawis matkan ka. Maturog kalatan ijay balayo no awan ti handam, taawan serserbim nga awisan. Ha? Nagalas ti ugalim, si kaman pa'y ti kasta. Naki-Christmas party ka, sakit ado pa'y ti inyawid mo. Kandi mo pa'y insubli dagiti tupperware anang kargaam. Ngam agoy uyaw kakit din. Anya lakit din aya. Kumari. Aglinipatan nga kumare. Awan ti kumare akaskan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Ay si Macdo dito'y gripo may arsing. Apay, di ka mabambanaw. Ay na, nabambanog akong anana. Nagsakitan to'y bukot kan sikat ko. Ang kasapulan asyak at isumakdo. Tawan mo't sabali ang maibaon ko. Day takot tirigat na, no adday jay balasiw taaw ti asawam. Wen nga rod nana, awan pa'y mang tarimaan ijay aglat-latin agripo mi. Apay, saan pa'y analpas ti kontrata nila kay mo ijay abroad. Pagaw-awid nga roden nana, ta nagbasit mo ti paw-paw it na akwart nami. Saan pa'y nga umanay kada kami nga agina? Nay, apay nga ay. Pagaw-awid akon, ta dito'y langan ngag trabaho. Ay, nasaysaya at pay, tada kadwam amang padakkel kadagiti lima nga anak yaw. Wen nga rod nana. Sige, mapana kong taado pa'y ti innawak. Ay, pukawa ka pukaw dito balayo. Arsing nga arsing, awan mat sumangpat. Napan ka matgayam si Macdo. Ay, nagadayo tinakisakduang. Apay, saan pa yung natarimaan day tagripo yo? Nagngina mo ti pagpatarimaan. 20,000 kanu kunada. Noda ko man nila kay mo. Ison ti mang tarimaan, dilibre ko ma. Kenuplamor ti trabaho na iti abroad. Oh, eksakto ko man niya.
Nabaybayagan nga ibagbagak nga agpaw iti pagpatarimaan ko. Ngam aging gaita dandanin malpas ti kontrata na. Saan pa'y amakapawit? Ay, umanay lang nga igatang mi iti kanon mi jay ipawpawit na. Kasano? Kano sa bali mat kami dararamida na abroad. Anya? Anya sa bali? Mom, dahito kat nadamag ko kadag iti padak abaklos, dagiti baklitas, di taig-igid. Ha? Anya day taan na damag mo? Kat no adda ka no gayam chicks na ijay. Nilakay ko? At da babae na ije abroad? Mismo. Amom ka no tila nga da ijay babae na? Napo daw, at idog tibuok na, kan, uwing kanupay. Ha? Pagawida kon at talaga. Isumulagayam abasit ti ipawpaw it na akwarta. No may pasa da kanyak di picture na, umayak to at dagos. Ipakitak to di picture di babae. Ha? Ipakitak ken katap no mamati ka. Awan nga min cellphone ko kat. Awan mat nga min maigatang ko. Ay na, masyanak ken kata permiti pa nagririgat mo. Makitkitam. Katanya ngay, inaldaw da ka ang makita di da parlor, sikati aglaba, sikati agluto, sika aminan, sikati aginaw, sikapit agdalos, kan sikapay ti sumakto. Ay najak to pa'y makasagaysayan. No, danto kwartam, umay ka lang di da parlor, ha? Taon na tagtuday ta kuso-kuso abuok mo, ha? Smile! Oh, anya day tararamida man eh. Kat agpicture ta tap na i-post ko iti Facebook ko. Kunak meten ken ka. Saan nak amabali na picture-picturen. Sa amon to i-post iti Facebook mo. Ay sus, delikado. Makita ni bakit ko. Danag mun aya. Saan ko a friend ni bakat mo iti Facebook? Uray pa'y ah. Ala umay kakit din. Apay aya madanagan ka. Kat adda ka dito'y adayo a lugar. Apay aya kabutang mo ni misis mo. Oh, kumita kan adito'y camera. Arako panak tapno ado ti ag-like kan ag-comment. Ay na, punay mo tinday ito'y kuko ti sakam. Ay, kasla kakalkali alaya. Nagrugit lang nga rudan tadapan mo. Ay sus, napuno pa iti pitak ti unag ti kukom. Ay, ano sa mapedicure tagbayad akmo. Talo ka so tirumbang nga ibayad mo kanyak tani. Makita mat. Permi nga kalinduosan ako namang pedicure dito sakam. Itaakla ang ngabin manan ang nagpalinis iti kukaw. Ay, mabit lang nana. Tada na-receive ko at text. Ang basa at biita. Ay! Kunakun kat. Pudno ti atap ko. Nadya day takit kita dita cellphone ba? Jay babae ni Joey. Ni Joey? Jay asawa ni Arseng nga day jay abroad. Mismo, nana. Oo. Kita ti send da kanya ka picture da dua. Ay, iya sidag mo man tadyak makita. Aday tao. Kita mo nanalaing. Iso da ito jay chicks ni Joey. When? Dahil na po daw babae ang nakaarakop ken kuwana. Ay, kaasimot ni Arseng. Pudno gayam jay agwarwaras dito'y lugar tayaw. Nga da babae na ijay abroad. Oh, namati kan? Siyak, namati ako na talaga. Awa na pulos pa nagduwadwak nga agbababae ti aramidan na ijay abroad daya Joey.
unay makita day ta picture nga ipagpakitam kanya. Kasano makitam, katagtagtagtag matantiluam. Di mo lang kumaimpakpakita kanya, account. Apay ngay, adyak ipakitakan ka. Katnaskan lang mata makitam. Iso pagawid naman nila kay mo. Talaga pagawida kung tiyawanan ba'y na lalaki? Juan, dito ilangan nga trabaho. Isumat lagayam abasit lang ti pawpawit na kwarta. Tagayam at dagas-gastusan na at chicks na iya, proud. Tidagas na. Ang mga nusaan laday tati chicks na. Kaya't masawan, aduda pa eh. Posible akasta. Ay, pagawidak at talagang day dya lalaki a babae raw. Sige, agsubli ako ni parlor ko. Tani, adlan ti customer ko agwapo. Ay, nahay. Inapukisan. Imayak lang dito balay nyo. Tap na ipakitak dahil a picture nila kay mo. Kan kay chicks na. Ay, kunakon kat. Guwapo ti customer ko ita. Umayak man nagpapukis. Mano ti papukis itan. 150. 150. Nagnginan. Kano 50 lang ide. Ah, idi 19 kopong-kopong pay dahit a presyo. Ay na, nabayag kan samat kami na natin nagpapukis. Iso adimon amo ti presyo ti pukis ita. 150 kat basit lang matigis sayam dito yung buhok ko ah. Basit lang ako, Nam. Kat no nagatiddogan na ita buok mo, kasla terorista. Inayon pa dita nagpusko, alabarbas mo. Ay, sas, terorista ka na talaga. Sige, pukisan na kon. Plus 100, no barbasan ka pa eh. Nagnginan ti singir mo. Nalaka lang day jay. O sige, agtungaw kan, tap no malpasan tani, at dapat customer ko matamdama. Ay, nakita ka mo ta naggapo dita balay da kumpari ka Joey. Ay, Juan, tanapanak na kinistorya kini Arsing. Kita niya nga ti madamag. Ay, pagawidan na nila kay na. Ni kumpari ka Joey. Agawi din. Apay, nalpas na ti kontrata na. Saan pa'y ng pagawidan na ang tagbababae, igay abroad. Anya, taraking amin kay tapadak. Dayta ati malalaki. Anya ti ko nang bakit? Tulang ka kanila kay. Kunak, agawid kan tamasakita. Agsakit ka. Gadno kaslasaan ka mo't nga agsakit. Pagkuna ang magdandani akon matay. Nagtangsit mo't lata ti panagsasaw. Kaskala kumidal di ta cellphone. Agsakita kunak. Isu anas kan nga agawid kan. Pagawidan naklatan? Katuna, agawid ka itan. Kasano nga ay kontrata. Kayat mo ang makita nakpay asibibyak wano sa anon. Ay bakit? Saan ka mo't nga agsaw iti kasta? Isu nga agawid kan tamakita nakpay anabyak. Ne, kilaat mo't nga da sakit mon. Abay, saan na mabalin nga aggurigur kalaeng? Wano aguyag kalaeng? Matayak nga ruden gapo iti sakit ko. Apay nga ibagam agurigur lang. Mataya kong! Iso nga agawid kan! Honey, asino ngayon di agbayad dito yung apartment na no agawid kan iti Pilipinas? Agsubliak mo't laeng, honey. Apay niya may anas kan pa nga awid am dahi nga asawam abakbak katan. Matay ka nung arudan. Anya, mapan ka makipamunpon? Ne, saan mo't agsaksakit pa'y laeng. Ay, kunak ano makipamunpon kan? Saan? Mala, di ka madanagan. Sublianan ka. Takasano ako ngayon, no saan ka nga agsubli? Asino ti gumatang iti kanak? Kan agbayad iti apartment no panawan na kon. Saan ka abaybayan? Agsubliak. Kat no agsublikan, saan ka nga agaw awid? Natay tumot tanday jay bakbakitan nga asawam. Apay pila ang agawid ka, kat adahak mo't ditoy.
Ubingak kan na bang bangluak? Ay na, si Mang Putin ti asawak a babaero. Arakupan ka man lakay. Anya ti kunam? Ha? Arakupan ka ko na. Ay, sus. Anda. Unay mo ti payud mo, Narsing. Nagdigos kan samot iti suka. Iso ka di asa anak akayat nga arakupan. Taagat sukat ipayud ko. Kat nagadugayam tinaramid ko dito'y balay. Agasam nga itasyak amin. Naglaba, nagluto, naglinis. Si Macdo, siyak amin, lakay. Apay akasla saan ka naragsak anagawin, ah? Kunak man no kunam masakit ka. Kahit masakitak mo't talaga. Ha? Imbagampay adandanikan matay. Panagrik naklaeng adandani akon matay. Tanagado ti marikrik nakasakit ko. Oh. Nagsakit to'y sikit ko, gapo iti kataratrabaho. Nasakit to'y ulok, gapo iti kapapanunot ko ken kaijay abroad. Apay ngamin ayaanas ken apanunutan nak. Kahit adagayam chicks mo ijay, salbag ka! No, chiksmut nga ibagbagam dita. Adda impakita da kanyak a picture yu ijay chicks mo. Napu daw ken long hair. Kayim ko lang dayay. Gayem mo, kat kastaunay ti panangarakop na ken ka. Patpatsym tumat ngamin ti ibagbagada kita kaaruba jes musa. Manula ang ti pawit mo iti binulan ka ta kami. At least, adamay pawit ko. Kurang ah, tagdagayam sa bali pa'y agas-gastusam ijay abroad. Ipapilit mong tumat ti kayat mo. Ay saan kan ngagsubli ijay abroad? Anya? Ne, apaya saan? Dito'y kalaangan Pilipinas. Sana mabalin. Sana nga manugot. Ay nalakay, di ka madanagan. Pagbalinin ka asikat dito'y lugar tayo. Anya? Sikat? Nalawag, tinangag mo lakay. Pagbalinin ka asikat. Pare Joey, si Mangput ka magaya man. Wan pare, pinagawid nak ni bakit ko. Kunanan tumot ngamin nga agsakit, kat dandanin matay. Iso ang nagawid ka. Namati ka mo. Kaya nung nagpigsa ni bago mo. Amang baray, minalam ko ang makita mapansumak daw. At da susuon na atimba. Ang napuno iti danom. Sa bali pa di awit na atimba. Napuno pa ya iti danom. Napigsa ni bakit ko niya. Inton kwan, malabsak nga glablaban italikod ti balay mo. Sana malagto ti kabalyo ti lalabaan na siya. Dayta ati misis. Kita niya kita ramidam nito lugar tayo paray. Tanagawid ka mo't adi na oras. Kunamot ni misis ko, nga ramidan na kano asikat. Sikat. Dimpay kaya dahi ta. Sikat ko naman. Madandanaga nak ngarod pare. Diyak amo na niya ti kayat nasa wanday tang imbagana asikat. Apay kumamadanagan ka. Basta amom nga wandagas nga naramidam. Relax ka lang, pare. Joey! Umay ka man dito! Umayon! Awan danom apulos. Ne. Kat, apay no awan? Ay kating ka sumakdua. Ay, nyalagit din ni bakit ko ya. Kasang sangpet ko lang iti kalman manipo di abroad. Ibabaon na kon. Kahit alangan mo't asyak ti ibaon mo amapan sumakdaw. Kunakin kang aramiden ka asikat. Kaday tuyen tirugina. Ay, simbang put kan juway. Wala na. Kahit si kan ti sumakdaw. Wala na.
Jak pa'y ngamin na tarimaan di gripo mi. Iso ang makisakdo ak pa'y laang dito'y gripo yo Ay, kasumakdo ka laang Ang mga paingay, tanagbabasit mo't atimba na kita isak daw. Babasit pa'y dagito'y nana? Nung amin ni Arsing ti sumakdaw, nagdadakkel dagiti timba nga isaksak na, pasaray asiwan na pa'y ano da duma. Ne. Nagpigsan ni bakit kuno kasta? Ay wun, kas lahir kulasan ni bakit mo. Nagpigsa. Ita ta nakasakdukan. Ingkan aglinis kalpasan na, agluto ka. Ni, nagadumot ng ti ipaparamid mo kanyak bakit? Nalipatam ka din, di kunakkan ka, nga ramiden ka sikat. Anyaya ti kaya tasawon day ta ibagbagam asikat. Kastoy ne, denggam. Sikat aglaba, sikat agluto, sikat aginaw, sikat aglinis, Ne. ken sikat sumakdo. Ada reklamo? Anya lakit din bakit? Under ang nagmadlao na yan. Ay, jak kayat ti sumikat. Nagum-oo maka nagbababae ijay abroad. Iso nga ita taadakan dito'y Pilipinas. Aguma kamit ngagbalin asikat. Nalawag! Kanya lagi din Arsing, tanagri ka ta sagay-sayan na tibok mo. Ay, itan sa lang nga masagay-say matiman. Una, nung amin makariingak iti bigat, bumangon naklatan, saan akong makapagsaгаysay tadyak masangong. Anya di kayat mo. Unatak, wano kulutak ti buyok mo. Kita umat di pagpintasa, tapno saan nga agbirok iti sabali nila kay ko. Ay, wanan niya. Manikuran kan pedikuran ka pa'y. Una, adamot nila kay kun nga agtrabaho di tabalay, saan akong nga aginaw kin aglaba. Isumat gaya mapinaawid mo nila kay mo. Una, sikat nila kay ko naman. Anya lagi din ang misis na di customer ko ita. Nagturan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.